Merhaba sevgili gezginler. Skip Guide'ın sanal turist rehberine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Londra'nın kalbinde Thames Nehri'nin sakin sularına bakan bir anıtın önünde duruyoruz. Burası Big Ben'in görkemli gölgesi altında, şehrin günlük koşuşturmacasının ortasında. Çoğu zaman sessizce yanından geçip gidilen ama aslında modern tarihin en kritik anlarından birine adanmış bir kahramanlık mabedidir. Bu sadece bronz ve granitten bir yapı değil, bir ulusun kaderinin gökyüzünde. Bir avuç genç insanın cesaretiyle yeniden yazıldığı o unutulmaz yazın öyküsünü anlatan Britanya Savaşı anıtıdır. Gelin, şimdi o anlara geri dönelim ve bu anıtın bize fısıldadığı hikayelere kulak verelim. Tarih 1940 yılının yazı. Avrupa'nın büyük bir kısmı Nazi Almanyası'nın kontrolü altına girmiş, Fransa düşmüş ve İngiltere, Manş Denizi'nin ardında tek başına kalmıştı. Hitler'in bir sonraki hedefi Deniz Aslanı Harekatı adını verdiği operasyonla İngiltere'yi işgal etmekti. Ancak bu işgalin gerçekleşebilmesi için tek bir şart vardı. Alman Hava Kuvvetleri Luftwaffe'nin İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ni yani RAF'ı yok ederek gökyüzünde mutlak bir üstünlük sağlaması gerekiyordu. İşte 10 Temmuz'da başlayan ve Ekim sonuna kadar süren bu ölüm kalım mücadelesi tarihe Britanya Savaşı olarak geçti. Bu sadece uçakların savaşı değildi. Bu bir milletin varoluş mücadelesiydi. Sayıca çok daha az olan RAF pilotları, kendilerinden kat kat üstün bir güce karşı, haftalarca, her gün, günde birkaç kez havalanarak yurtlarını savundular. Onlar, ortalama yaşları sadece 20 olan, yorgun, uykusuz ama kararlı genç adamlardı. Savaşın en kritik anlarında, Başbakan Winston Churchill avam kamerasında o unutulmaz konuşmasını yaptı. İnsanlık çatışmaları tarihinde, hiçbir zaman bu kadar çok insan, bu kadar az insana bu kadar çok şey borçlu olmamıştı. İşte bu konuşmayla birlikte Britanya Savaşı'nda savaşan müttefik pilotları, o günden sonra o azınlık yani The Few olarak anılmaya başlandı. Onlar sadece İngilizlerden oluşmuyordu. Aralarında Polonyalılar, Çekler, Kanadalılar, Yeni Zelandalılar, Avustralyalılar, Güney Afrikalılar, Amerikalılar ve daha birçok milletten gönüllü pilot vardı. Hepsi, özgürlük adını verdikleri ortak bir ideal için omuz omuza savaşıyordu. Bu anıt, İşte o azınlığın ve onlara destek olan isimsiz kahramanların anısını yaşatmak için savaşın 65. yıl dönümünde 18 Eylül 2005 tarihinde Prens Charles tarafından açıldı. Fikir babası, Britanya Savaşı Tarih Kurumu ve onun başkanı Bill Bond idi. Heykeltıraş Paul Day tarafından tasarlanan bu eser, o tarihi mücadelenin ruhunu bugüne taşıyan canlı bir belge niteliğindedir. Şimdi gelin, anıtın kendisine daha yakından bakalım ve onun anlattığı hikayenin derinliklerine inelim. 25 metre uzunluğundaki bu devasa bronz kabartma, kronolojik bir hikaye anlatır. Bu, sadece pilotların değil, tüm ülkenin topyekün mücadelesinin bir resmidir. Gözlerinizi panellerin üzerinde yavaşça gezdirin. Hikaye, bir pilotun yerde, şezlongunda oturup gökyüzünü dinlemesiyle başlar. O bekleyişin gerginliğini hissedebiliyor musunuz? Bir sonraki panelde sirenler çalar ve o sakin bekleyiş, yerini hummalı bir koşuşturmaya bırakır. Pilotlar, scramble emriyle uçaklarına doğru koşarlar. Yüzlerindeki ifade, görevin ciddiyetini anlatır. Bir başka sahnede, Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin bel kemiği olan isimsiz kahramanları, yani yer ekibini görürüz. Bir Hawker Hurricane uçağının yakıtını dolduruyor, mühimmatını yüklüyorlar. Onların hızı ve becerisi, havadaki pilotun hayatı demekti. Anıt ilerledikçe, savaşın farklı yüzleriyle karşılaşırız. Kadın yardımcı hava kuvvetlerinden, yani VAAF'tan kadınları, radar ekranlarının başında düşman uçaklarını tespit ederken görürüz. Onlar RAF'ın gözü ve kulağıydı. Savaşın yükünü sadece askerler çekmiyordu. Bir panelde, Londra'nın bombalandığı Blitz sırasında yanan binaların dumanları arasında dimdik ayakta duran St. Paul Katedrali'ni ve aşağıda, tarlalarında çalışan çiftçilerin, ya da sokaktaki sıradan insanların başlarını kaldırıp gökyüzündeki it dalaşlarını, yani dogfight'ları izlediği anları görürüz. Bu, savaşın herkesin kapısının önünde yaşandığının bir kanıtıdır. Panellerden birinde denize düşen bir pilotun kurtarılma anı, bir diğerinde ise uçak fabrikasında yorulmaksızın çalışan işçiler betimlenir. Bu anıtı bu kadar özel kılan şey, işte bu bütüncül bakış açısıdır. Bize, zaferin sadece Spitfire ve Hurricane pilotlarının değil, aynı zamanda tamircilerin, radar operatörlerinin, fabrika işçilerinin, yani tüm bir milletin ortak eseri olduğunu hatırlatır. Anıtın merkezinde ise, savaşın kahramanları olan pilotların,
bronz heykelleri yer alır. Yorgun ama gururlu bir şekilde görevlerini tamamlamış olmanın huzuruyla gökyüzüne bakarlar. Ve belki de anıtın en dokunaklı kısmı, bu bronz panellerin arkasındaki duvara kazınmış olan yaklaşık 3000 isimdir. Bu isimler, Britanya Savaşı'na katılan tüm müttefik pilotlarına aittir. O azınlığın tam listesidir. O isimleri okurken, onların sadece birer istatistik değil, hayalleri, aileleri ve umutları olan gencecik insanlar olduğunu anlarsınız. Peki, bu dokunaklı anıtı ziyaret etmek isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Britanya Savaşı Anıtı, Londra'nın en merkezi yerlerinden birinde, Victoria Embankment üzerinde, Westminster Köprüsü ile Raf Anıtı arasında konumlanmıştır. Thames Nehri'nin kıyısında, London Eye'ın tam karşısındadır. Kamuya açık bir alanda bulunduğu için, günün 24 saati ücretsiz olarak ziyaret edilebilir. Ulaşım oldukça kolaydır. Westminster ve Embankment metro istasyonları sadece birkaç dakikalık yürüme mesafesindedir. Anıtın kendisini detaylıca incelemek ve o atmosferi hissetmek için 15 ila 30 dakika ayırmanız yeterlidir. Ancak bulunduğu konum itibarıyla burayı ziyaretinizi Londra'nın diğer ikonik yapılarıyla birleştirebilirsiniz. Parlamento binası, Big Ben, Westminster Manastırı ve Churchill Savaş Odaları gibi önemli noktalar anıtın hemen yanı başındadır. Özellikle tarihe ve insan hikayelerine meraklı olan herkesin görmesi gereken bir yer. Ayrıca tamamen düz bir zeminde yer aldığı için tekerlekli sandalye ve bebek arabası erişimine de uygundur. Britanya Savaşı Anıtı, bize en karanlık anlarda bile umudun, cesaretin ve ortak bir amaç uğruna birleşen sıradan insanların neleri başarabileceğinin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Bu anıtın önünden ayrılırken, Londra'nın gökyüzüne baktığınızda, artık sadece bulutları değil, 85 yıl önce o gökleri savunan o azınlığın kahraman ruhlarını da göreceksiniz. Bugün bizimle tarihin bu önemli anına tanıklık ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dünyanın dört bir yanındaki gizli kalmış hikayeleri keşfetmek için Skip Guide'ın sanal turist rehberini takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu şehre ait daha fazla görülecek yer, skipguide.com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için QR kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.